Please like, share and comment. Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon for more videos. Hello, my dear audience. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is the third video of Rohingya Grammar Club. I'll teach you, inshallah, about sentences. What is sentence? A word or a group of words having a clear meaning in a given context is called a sentence. What is sentence? Sentence hare hoó? Sentence or mani óilde jumla. Mani sentence or aró mani asé, sentence mani ziyólore hoó, ziyólor dónore hoó, sáñza dónore hoó. Yiántu aññí de asé sentence or mani ziyólor de sáñzalla loi de no. Yián de asé zibá niki English grammar or modde uggwá sentence asé, híbar babote hoiyúm de aziya. Tóile sentence hare hoó? A word, uggwá word, or a group of words, otóba bicí goríyore word or group ókkol, having a clear meaning, zodi ekkán clear mani dedde óite gile, in a given context, ze honó ekkán hálotor babote zodi ekkán clear mani dedde óite gile, is called a sentence. Híbare ki buli hoó? Sentence buli hoó. Abar hoóir, a word or a group of words. Uggwá otóba ekottín aró bicí word e zodi honó ekkán hálotor babote, honó ekkánor babote zodi clear gorí mani dedde óite gile, word íba uggwá óile uggwá, bicí gorí óile uggwá, íbare ki buli hoibó? Sentence buli hoibó. Tóile a word or a group of words, uggwá otóba ekottín aró bicí word ókkol, having a clear meaning, ekkán mani dile, in a given context, ze honó ekkán diya giyé de hén mamalar uore, mani hén ekkán situation, hén ekkán hálotor uore zodi ekkán clear meaning dedde óite gile, is called a sentence. Íbare ki buli hoó? Sentence buli hoó. Ummikká example sai. Example of sentences. Sentence ókkolor example. Mister Rafiq, is it your pen? Mister Rafiqe fusár lodde Mister Sadekottún, is it your pen? Ibá tuáñr holom né? Mister Sadeke juab der, Mister Sadek, yes. Mister Sadeke ki buli hoiyé? Ói. Tóile so, Mister Rafiq, is it your pen hoódde ibá uggwá guñça sentence, is ottú lóti pen foijjonto. Is it your pen? Ibá tuáñr holom né? Eçé ki uggwá náki ekottín aró bicí word? Is uggwá word, it uggwá word, baade your uggwá word, pen uggwá word. Yar agottú word no buzíle aññí de asé ei Rohingya Grammar Club or 2 nombor sobok zibá asé, íbar mazé aññí word or babote hoiyí, onora word sai feliba. Okay? Tóile, is it your pen? Ibá tuáñr holom né? Toi Mastor Sadeke juab dedde, yes. Tóile so, yes hoiyé de íba uggwá word, íba yó uggwá sentence óiye. Baade, is it your pen hoiyé de híba bicí gorí word, íba yó uggwá sentence óiye. Nisottú lekí di multi-worded sentence, bicí gorí word loiyóre boinne de héinla sentence, single worded sentence, uggwá word loiyóre boinne de héinla sentence. Yar agottú aññí de asé onoráre hoilám dua, a word or a group of words having a clear meaning in a given context. Hén hoilám de is called a sentence. Tóile uggwá otóba ekottín aró bicí word eçé dekí de, tóile añára yes hén hoiyóre uggwá word loiyóre sentence boinne de asé, ekottín aró bicí word loiyóre sentence bona de, mani ekottín aró bicí word loiyóre sentence bone. Tóile añárar hotá loiyóre ham loi ki asé? Mil asé. Note, in written form of English, we usually have a group of words with verbs, but in spoken English, we often use single word or verbless group of words as sentences. Rather, such sentences are preferred in many cases. Hence, single-worded sentences or verbless sentences are also spoken of in modern English grammar. Yar mazé ekkán note hoiyóre onoráre ekkán note gorí dedde ki hén hoité gile, in written form of English. Inglícor mazé de asé duwá form asé, duwá surot asé. Uggúa óilde hotá hoibó de surot, ar uggúa óibo de lekíbo de surot. Zibá niki hotá hoibó de torika zibá asé, híba loiyóre lekár torika híba loiyóre ekká gorí forok. Hétolla hoódde, in written form of English, zibá niki leké de Inglícor torika asé híbar mazé, we usually have a group of words with verb. Añáráttu bicí gorí word ókkol táke, héçe bútore de asé verb táka foré. Mani sentence uggúa banaitó sailé sentence híbar mazé hámaha verb táka foribó. Hon surotor mazé? Lekíyore hotá hoitó sailé lekár formor mazé. But, kintu, in spoken English, hotá hoibó de zibá niki form asé híbar mazé, we often use single word. Añára de asé ekéla word use gorí, or verbless group of words. Otóba bicí gorí word use goríleyó híbar mazé verb sára mani de asé as sentences. Mani bicí gorí word tákileyó sentence uggúar mazé híbar mazé verb no táke. Tóile written or mazé táke, mani leké de híbar mazé táke, sentence híbar mazé verb táke, hotá hoó de híbar mazé verb no táke. Héndilla de asé hítara English ókkole, mani Ingraz ókkole estemal gorí diri. Rather, such sentences are preferred in many cases. Bolke de asé hítara verb sára word ókkol loiyóre hotá, bicí gorí word ókkol loiyóre hotá hoónoré bicí fosón goré. Lekár mazé no, verb sára word ókkol loiyóre hotá hoónoré bicí fosón goré. Hence, agorche, single worded sentences or verbless sentences are also spoken of in modern English grammar. Tóile cahe de asé ekéla word loiyóre otóba verb sára word ókkol loiyóre sentence banaiyóre de asé modern English grammar or mazé de asé engoríyore hotá hoó. Mani agor agor grammar ziín accíl, agor yattu 100 bosór, 200 bosóror agor ziín grammar accíl, hítara hoitó de ki, mani sentence uggúa no bonibó, zetún foijjonto sentence híbar mazé verb no táke, hén hoitó. Hítara hotá hoibar somot yó de asé ki estemal goittó, hén hoilé verb estemal goittó. Kintu zibá niki modern ehón noiya English soler, híbar mazé spoken English sóhi ói zaiboi verb sára. Mani hotá hoibar somot sentence or mazé verb no tákileyó sóhi ói zaiboi, hén hoódde. Tóile añára buzí farilam, written form edde spoken form alok alok. Written form or mazé sentence or mazé verb táka foré, zibá niki spoken form asé, spoken or surot asé, hotá hoibar surot asé, híbar mazé sentence or mazé verb táka no foré. Verb no tákile fare, tákileyó fare. Tóile verb no tákiyóre hoónnanoré Ingraz ókkole bicí fosón goré. Muúmikká example dile onorá sáf goríyoré buzíba aró. Yá onorá só, bandá hottú zibá asé híba óilde written form, lekíbar surot, dendá hottú zibá asé fistá híba óilde spoken form, spoken or surot, hotá hoibar surot. A ye de asé B ttú sual gorédde, "What is your name?" Ibá kiyór surot? Lekíbar surot. What is, is hoódde ibá verb. Ibá óilde be verb. To be verb eri, "What is your name?" B ye juab dedde, "My name is Rafiq." Añár nam Rofik. Duniyar mazé de asé ki asé? Is asé, wa is hoódde ibá verb. Bade A ye sual gorédde, "What is the time by your watch?" Tuáñr góñrir mazé hoó baijjé? What is, is uggúa aiccé, verb aiccé. B ye juab dedde, "It is just 9 by my watch." Mor góñrir mazé 9 baijjé de, uzu 9 baijjé, hén hoódde. "It is just 9", sirif 9 baijjé de, uzu 9 baijjé de, hén hoódde. Tóile spoken or surotor hotár mazé hoilla hoó saiyum. Zibá niki written or surotor mazé asé, híbar mazé A mazé sual goijjíl, "What is your name?" Eçé A mazé sual gorédde, óde óde sual, written or híyanor dhílla, "What's your name?" I uáre de asé haçiyóre apostrophe s banai félaiye, "What's your name?" Hén hoilé tuáñr nam ki nam? Én fusár lode, or "Name, please." "What is your name?" otóba "What's your name?" no hoiyóre, "Name, please" hén hoilé yíane de asé sualoré buzáibo. Tóile eçé honó ki nái yá? Eçé honó verb nái. Mani "Name, please", "Name, please" hén hoilé, "Name, please", nam, tuáñr nam, Héçe honó báf nái yá. Tóile B ye juab dedde Jack. Añár nam Jack, mani my name is Jack hén no hoiyére, Jack hén hoiyé. Tóile eçé báf sára single word, bana uggúa word loiyére sentence boinné. Baade asé ki? What's the time? Oçá hottú ki buli hoil? What is the time by your watch? Hén hoil. Eçé hoiyé de, what's the time? Hoó baijje? Tóile B ye juab dedde, just 9. Sirif 9, verbless, ibár mazé honó verb nái, kintu zibá niki written or surat asé, ibár mazé verb accíl, honnúa hoilé it is, it or baade zibá is asé híba yá. It is just 9 by my watch. Mor góñrir mazé uzu hoó baijje hén hoilé 9 baijje de. Tóile añára buzí farilam, lekár surotor zibá English asé ar zibá niki hotár surotor English asé, ibár mazé grammatically forók. Buzón né hotá? Mani dinúwa sóhi surot, kintu forók asé. Lekíte ek dhoilla lekíbo, forite ar dhoilla goríyore, hoite ar dhoilla goríyore hoó. Mani zibá leké de asé, héndilla mozin no hoó. Tóile acá gorí de onora buzí faijjó. Tóile onora Rohingya Grammar Club zibá asé, íba Facebook or mazé yó lob faiba, Rohingya Grammar Club hén hoiyóre marilé. Ar YouTube channel or mazé yó lob faiba, Rohingya Grammar Club hoiyóre tuailé faiba, incállah. Toi añár nam óilde Cófikul Islam, bout zone de asé añár nam fusár dóre tolla. Añár nam Cófikul Islam, añí Malaysiar mazé táki, Malaysiar Kuala Lumpur hoó de, éçe Ampang area mazé ekkán Desa Poluan hoiyóre asé, éçe Mosjid Nurul Islam ot fonná forai. Toi añí óide de asé Bormar, añár mani zonmo óiye de yá. Bormar Mongdor Haindafara Somoinafara hoó de zaga híyanor mazé añí óilam. 6-7 bosór boiyosor mazé añára híntun frong óiyore de asé Busidong gilam boi, Busidong zaiyóre ammé añáre kuwa hoiyóre ziyán niki Busidong Noyafara buli hoó, town or mazé be, ei éçe accílam. Tóile onora zará niki añáre sinó de asé, ítara tó sinó, no siné de hítarallá buli óre añí añár forisoigán tuli dórilam. Tóile añí tóile hotá hoitó sailé Busidongor ó Mondur ó. Duniya, mani zará Busidongiya fuain asé, fuañijja fuain, ítara añáre Busidongor hísabe siné, zará Mondur fuañijja fuain asé, ítara Mondur hísabe siné. Tó añí duní mikkár. Kiyá boro óiye de, añí dhoóñr dhoóñr óiye de asé, giyam mazé zaiyóre, Busidongot óiye de, añár nagi héça de zaga óilde hoçé, Mondur Haindafara Somoinafara. Tó añár beci bák hók óilde Mondur Haindafara Somoinafara ziyán asé yían. Toi onora añára dua goríba incállah. Añí aró de asé grammar or muúmikká loi zai fari fán. Toi añáttu areggúa channel asé Rohingya English Club hén hoiyóre. Toi híbattú de asé híbar mazé rules ókkol mani faiba. Híbar mazé hotábattára loiyóre bicí hotábattára faiba. Híbar mazé de asé bana grammatically discuss goríyum de, mani grammar hoiyúm de. Toi zará no buzódde asé, hítara de asé añáre WhatsApp, WeChat, íinottú di nuaiyóre, Facebook asé de, Facebook ar Messenger ottú zaiyóre onora message diyaiba, WhatsApp ottú, WeChat ottú dile añár lakká zamila ói zagói. Yían añí onoráttu mazorot sair, maf sair, onora añáre yíanor mazé maf gorí diba, meherbani goríyóre WhatsApp ottún no goríba, Facebook ottún goríba. Facebook or Messenger ot zaiyóre voice message diba. Zará lekí zano ítara lekíba, zará voice message diba ítara voice message diba. Tóile eddúror mazé de asé hotá hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.